Adap abirta along pen neli Claret Beypi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo Kohora anparta Kaziranga National Park kachekoi not lapen Kaziranga National Park adung tourist place pu pen ajok longle anam kedopik pu ajoine Kohora malom a-Karbi atum methang jongjong ale aphan pura bang akhei aphan longle kejor lapen ningkan 79 years aphan lease kipi aphai dopik tanglo. Karbi hijan longle kachethi lapusonsi aphai nangbat bom asonsi nangman tanglo. Laso ajok joijoi pen Karbi Anglong arlo seta inglong aso atum kenam bom ajok ke-ongdung Karbi Anglong alongle phelang abangke Golaghat district anatthu dam bomlo. Laso inglong aso aphan longle kejor pen ajok Golaghat district penang longle patta kacheselam et pen ajok Karbi Anglong anparta Kohora malom alongle phelang Golaghat district keparlo etji angring khetanglo. Anchot ta kalisi adui ahoi malom ente kethe thektik thektik ahotel thepo lodge kipi ningjangrem ansi kimdang pon ringkilo. Lasi lahai kaheno asai non amat hamphang asong lapen KAAC authority atum chekhangdunde pute longle phelang kanahok etji aphan derdelo. News report, KTV News. Hamren rongsopi along Assam Mala 2 tovar ajam kethe kehut along dolong kasemar kepathe pen thengpi keroi kanghu atruck Hamren Forest Central Range along chingthangtang. West Karbi Anglong Hamren rongsopi along tovar asai keklembom NN Construction Company lake isi thedung a-company. Hamren rongsopi along nangdosi tovar kehut amen pen meme henono amonit nangchingrumsi kam nangklemlo. Kedamtang Jangmipo chiklo niphai 11 arni NN Construction Company along sai keklemdunbom Indrajit Chauhan sitame inut asarpimar aphan meklangno kachoklem angthek sitame klanglo. NN Construction Company atum ladak havar arat aphan kachethan dorde kelang rop angtheklo pusi cheroktok arat pen chethan rinti. Pini NN Construction Company ahukum pen thengpi keroi kachongdatdun driver Babul Ali thang alo avepin mate aron alo kechoklim avepinsi anerlo kringkring thengpi keroi asaisi keklem rat atum theklongsi Hamren Central Range Ranger Longkam Teron pen cheparidengsi karju patertokpon. Thengpi erong kepakrep mate kachorotji aphan ko-an lone kesung do. Bonta NN Construction Company beha nangchoklem chot pen thang alo avepin anerlo amat mobile truck RC number AS01NC3408 at thengpi keroi ketheklong ke manghu meme anpin do. NN Construction Company atum forest asaikam saiphu atum aphan ta kelang plot angthek ke pinisi klangdaklo. Kopi kosonsi ingnam raikom asaiphu atum pen ingsaiji ma kemo aporsi thanpo. এইটো ৱাৰ্ডাৰ আছে নে কি আছে নাজানো মই, মানে কোম্পানীৰ পৰা কৈছে। আপোনাৰতো ড্ৰাইভাৰ ন? হা, হা? অ, মই ড্ৰাইভাৰ। ড্ৰাইভাৰ। আপোনাৰ লগত অৰ্ডাৰ আছে নে নাই এইটো কাঠ আনিবলৈ? সেইটো অফ কৰি দিয়ক। তো কোম্পানীৰ গাড়ী পঠাইছে, কোম্পানীয়ে এতিয়া পঠাইছে যেতিয়া মই যাবই লাগিব, মই ড্ৰাইভাৰ এতিয়া। মোক য'তে নাই, পঠাব মই ড্ৰাইভাৰখিনি চব কিবা কাম কৰিব পাৰে, নাই, নাই, বিনা কিবা ডকুমেণ্টছ পৰা? নাই, মোক য'ত পঠাব মই তাতে যাব লাগিব ন। মই কোম্পানীৰ আণ্ডাৰত কাম কৰিছোঁ। আপোনাৰ নাম কি? মোৰ বাবুল। NN Construction Company atum thengpi keroi kanghu thang aron alo kavedet ajok KSA Hamren Regional Committee amaiphu Prosanto Ingti, KSA Hamren Head Branch amaiphu Timothy Rongpi, kongchunbang Sona Sing Terang lapen KSA klemsip abangphu atum pen thengpi pen agari Hamren Central Range asai hem an palesi alanglitum pen cheparideng pon. নাজানো মই, মোক লোড কৰি দিছে, মই লৈ আহিছোঁ। ক'ত ল'ব এতিয়া? এইটো কোম্পানী ল'ব। কোম্পানী মানে দলঙৰ কামৰ। দলঙৰ কামৰ। অ, দলঙৰ কামৰ। অ। Hamren pen Chandra Sing Ronghang report, KTV News. Pini abirta abang ke la-ansi kangtonlo, dumi thakmi, kardom.